uwo bafata ko zirya mvugo zimaze iminsi zikoreshwa duhereye ku mukuru w'umugambi CNDD, ku muvugizi wiwe, tugaca kutwara Sena, tugaca ku mukuru w'igihugu, tugaca kuri Gaston Sindimwo, umushikiranganji w'intwari hagati w'umutekano. Uwovuga ko izo mvugo atari izo gutuma abarundi bicana yoba yihenze cyane, kuko wumvirije ibirimwo ukaba wibuka kahise k'ibihugu byacu Burundi n'u Rwanda, turavye 1993 imvugo yakoreshwa, tukaraba zakoreshejwe mu 1994 mu gutegura ihonyabwoko ryamaze abatutsi n'abandi bahutu bamwe bamwe mu Rwanda, biragaragara yuko iyo ntumbero ari iyo nyine. Nico gituma twebwe tubona yuko abavuga ko abategetsi hanyuma bagakoresha imvugo nk'irya, nibaza yuko nabo nyine mu mutima babona yuko batabereye gutegeka hanyuma ngo bakoreshe imvugo nk'irya. Icya kabiri nuko natwebwe twemeza ko irya mvugo ari imvugo yo guhamagarira abarundi kwicana. Mbere si no guhamagarira abarundi kwicana, ahubwo no gutuma inzego z'igihugu zica abarundi. Nivyo hariho abakwegera ko bakagomba kuvuga ibya amacakubiri y'amoko, mugabo biravye bo bavuga bati igipolisi n'igisoda koresha uburyo bwose mufise. Ariko rero gitangaza ivyo mu kubivuga uhamagarira inzego z'igipolisi n'umutekano ngo zikoresha ingufu zose zifise n'uburyo bwose zifise, nta mutegetsi n'umwe arigera avuga ko hari igihugu catewe. Sino gutegwa mbere nta n'uravuga yuko hari abagwanya leta bafise ibigwanisho bari ngaha. None mu gihe ivyo vyose bitaravugwa, bovuga ko igipolisi n'igisoda bakigomoye ngo bikoreshe uburyo bwose n'ubuhinga bwose bazi bariko bagwana n'abandi. Amategeko arategekanya abafise uburenganzira bwo gutunga ibigwanisho mu gihugu. Niba bibaza ko hari ugifise atagifitiye ububasha, amategeko aratunganya ingene bakimaka. Bakimusanganye atamvo irekuwe n'amategeko, igitabo mpanavyaha kirategekanya ingene ahanwa. Ivyo vyose biri ngaho. None ivyo bindi babikora bishimikije iki? Ko batarigira bavuga ko turi mu ngwano ngo berekane uri koragwanya leta wari we nahagwanira. Abo bandi bose bo bakekwa ko vyigwanisho baraba igitabo mpanavyaha, hariho umugujeje kubikura mu banyagihugu, hariho uburyo babicisha mu kwikura. Ivyo vyose rero biranditswe n'amateka n'amategeko y'igihugu.